ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا، ندعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا، ما دعا لله داع، ما دعا لله داع، ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا، ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا، ما دعا لله داع، ما دعا لله داع، ما دعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè budi ma' lemmes nèka ghi' non. Torè pasemangat nèka. Ghulâ semangat kèya mon panjhennengngan semangat. Polè, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, sè palèng budi korang ghi'an. Sè palèng budi bu-ibu, sè serebbek bi' ana'na ghânèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi thiqati. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubal mu'minin binuril Islam wal iman. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Tsumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi atmim lana bi khair, amma ba'du. Pertama-tama, sè bâdhân kaulâ hormatè Ustadz Samsuri, sè ka'dimma ghellâ' ampon abu-dhâbu masalah Kè Muhammad Hasan Ginggung, bân jhughân sakonè' sejarah beliau sè ka'dimma saongghuna ghellâ' nèka ma' bâdâ temba'an masè kodhu mèrè mal-amalan nèko. Poron mal-amalan. Mal-amalan ghâbây rejekkè napa ghâbây napa, no? Barokah. Barokah. Atau rejekkè. Barokah apa rejekkè? Barokah bi' rejekkè. Ma' maruk sakalè nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sè partama, non, ghulâ mateppa'a Kè Hasan Seppo nèka bhendher. Beliau nèka santrèna Kè Kholil Bhângkalan Madhurâ. Kè Hasan Seppo nèka. Dhâddhi Kè Hasan Seppo nèka bânnè kasayangan. Kasayangan nèka, ghuru nèka sè andi' kasayangan. Sadhâjâna morèd nèka kodhu sayangè. Nèka sè partama. Anapa ma' Kè Hasan Seppo nèka semma' dâ' ka Kè Kholil Bhângkalan? Karna Kè Hasan Seppo nèka santrè sè partama bâdâ ngabdi otabâ ngaddam dâ' ka Syekhona Kholil Bhângkalan. Dhâddhi Syekhona Kholil Bhângkalan nèka ghi' ta' andi' napa nyamana, pondhuk. Syekhona Kholil ta' andi' pondhuk, nèka Kè Seppo nèka ampon ngaddam dâ' ka Syekhona Kholil, mangkana cè' semma'en. Onèngnga sakonè', anapa terros Kè Kholil nèka onèng jhâ' yèn Kè Hasan Seppo nèka orèng sè spesial? Syekhona Kholil nèka toman ngajhâk Kè Hasan Seppo Genggung nèka mancèng neng songay. Mancèng neng songay. Kemudian Syekhona Kholil nèka mèghâ' jhuko'. Mèghâ' jhuko', kemudian ètanya'aghi dâ' ka Kè Hasan Seppo Genggung. "Dâ' remma rè, San? Jhuko' rè, San. Èkakana apa èpabâliyâ polè?" Nèka bi' Syekhona Kholil. Kè Hasan Seppo nèka adhâbu, "Ano ka'dinto cangkolang, jhuko' ka'dinto endi' ana', endi' lakè otabâ endi' binè. Nèser mon ta' katemmo polè bi' ana'en bi' binè'en. Lebbi saè nèka mon èpabâli polè." Èguwana sareng Kè Hasan Seppo. Lha, dâri ka'dinto Syekhona Kholil nèka onèng jhâ' yèn orèng Hasan nèka pajhât orèng sè spesial. Orèng sè spesial nèka kadhi ponapa? Orèng sè atèna bersè. Nèka orèng sè spesial. Dhâddhi, mon panjhennengngan terro dhâddhi orèng sè spesial, atèna kodhu bersè'èn kadhâ'na. Mon pon atèna bersè padâna Kè Hasan Seppo, non. Dhâ' nèka, mon pon bersè padâna Kè Hasan Seppo, nèka biyasana orèng nèka ta' senneng ka dhunnya. Terro lekkassa matè, biyasana nèka. Mon orèng mon atèna bersè, pon terro katemmowa malolo sareng Allah Ta'ala, terro lekkas matèya. Biyasana. Nah, samangkèn ghulâ atanya'a. Panjhennengngan sadhâjâ nèka terro lekkas matè napa terro abit è dhunnya, no? Abit è dhunnya, èngghi napa èngghi? Padâ. Jhâ' ngoca' ghulâ terro lekkas matè, bhunten, non, ghi malar moghâ sadhâjâ èpalanjhâng omor. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Dhâ' nèka ta' senneng ka dhunnya dalam artian kadhi ponapa? Karna noro' dhâbuna Rasulullah. Rasulullah nèka toman adhâbu, mon masalah rejekkè nèka, orèng nèka, non, mon nabâng dâ' ka dhunnya, dhunnya nèka buru. Ngocer dhunnya nèka, mon orèng nabâng ka dhunnya, dhunnya nèka ngocer, non, buru, non. Tapè mon orèng buru dâ' ka dhunnya, ta' senneng ka dhunnya, dhunnyana sè nabâng dâ' ka orèng nèka. Mangkana Kè Seppo nèka lambâ', mon andi' obâng samangkèn misalkan 1 juta, misalkan andi' obâng samangkèn 1 juta otabâ 5 juta otabâ 10 juta, la samangkèn jhughân Kè Hasan Seppo nèka makalowar 10 juta. Bânnè makalowar ghâbây bâlânjhâ, non. Dhâddhi empèyan èpakalowar, wo, soro pakalowar bi' kèyaè. Arè samangkèn mon ollè 10 juta, ollè 3 juta, kodhu langsung pakalowar. Akhèrra check out Shopee, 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 check out kabbhi. Èpakalowar kabbhi, tompes pas ta' ngakan. Maksoddhâ èpakalowar nèka napa? Maksoddhâ èpakalowar nèka non èsodakowaghi. Sodakowaghi ka orèng-orèng sè bâdâ tatangghâ-tatangghâ kakorangan. Dhâ' nèka èsodakowaghi sareng Kè Hasan Seppo. Karna anapa? Karna pajhât bâ'-abâ'ân nèka saongghuna ta' andi' hak memiliki terhadap sesuatu sè è dhunnya nèka bâ'-abâ'ân ta' andi' hak sakalè. Sè bâdâ è dhunnya nèka bânnè hak ka bâ'-abâ'ân. Ghun ro'-patoro'an dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ro'-patoro'an. Kadhâng rejekkèna bâ'-abâ'ân nèka bâdâ patoro'an dhâri orèng laèn. Rejekkèna orèng laèn sareng Allah Ta'ala nèka èpatoro' dâ' ka bâ'-abâ'ân, malè sopajâ bâ'-abâ'ân nèka makalowar dâ' ka orèng sè membutuhkan nèka, non. Kan mangkana biyasana setiap dhisa, setiap dusun, nèka bâdâ orèng sè rejekkèna lebbi daripada sè laèn. Orèng sè bâk bânnya' rejekkèna, èngghi napa èngghi? Bâk kaya, setiap dhisa nèka pastè bâdâ, èngghi napa èngghi? Lha nèka ro'-patoro'an dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng nèka, malè sopajâ orèng nèka abâgi, membagikan, walaupun dengan tanpa kerjaan, orèng-orèng nèka ta' bisa alako, orèng yatim, janda-janda, orèng seppo sè pon ta' bisa alako, malè tettep bisa adhâ'âr, èbagikan bi' orèng. Nèka tanggung jawabbhâ orèng sè andi' obâng. Mangkana bi' kè seppo pakalowar, bânnè dhin bâ'-abâ'ân nèka, non. Kabbhi nèka bânnè dhin bâ'-abâ'ân. Ta' bisa bâ'-abâ'ân mengakui bahwasanya, "Oh, rèya tang aèng." Ta' bisa. Mon Allah Ta'ala ngoca' èkala', èkala', tompes, tompes dâ' sakalè, saarè, saarè tompes nèka. Èngghi napa èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Nabi Muhammad. Nèka sè partama, bâ'-abâ'ân nèka kodhu negghu' kadâ'. Dhâddhi, andi'na bâ'-abâ'ân nèka sadhâjâna patoro'an dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ta' osa rè'-cerrè' dhâddhi orèng. Ta' osa ken-sekken dhâddhi orèng. Lah nèka bâgiyaghi nèka. Saèngghâ'ân 10% dhâri pendapatan nèka èbâgiyaghi nèka, non. Kemudian, mon pon bâ'-abâ'ân abâgiyaghi, nèka bâ'-abâ'ân kodhu asokkor, bâ'-abâ'ân nèka penghasilan sakonè' nèka saongghuna kodhu asokkor. Karna mon sakonè' penghasilan, 10% dhâri penghasilanna bâ'-abâ'ân sè sakonè' nèka makalowar ta' patè berrâ' mon sakonè'. Èngghi napa èngghi? Misalkan bâ'-abâ'ân andi' penghasilan 100.000 saarè, misalkan. Saarè andi' penghasilan 100.000. Makalowar 10% dhâri 100.000, sanapa, non? 10.000 makalowar asodako. Berrâ' ta' berrâ'? Berrâ' ta' berrâ'? Ta' berrâ'. Nèka kodhu sokkorraghi. Mon empèyan penghasilan bânnya' orèng sè kaya, misalkan empèyan penghasilan 100 juta dalam saarè, kodhu èpakalowar 10% dhâri 100 juta nèka. Sanapa 100 juta 10%-na, non? 10 juta makalowar ghâbây sodako, berrâ' ta' berrâ'? Berrâ'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi asokkor bâ'-abâ'ân walaupun sakonè' bâ'-abâ'ân ghi' bisa makalowar asodako nèka, non. Kodhu sokkor bâ'-abâ'ân nèka. Karna mon bâ'-abâ'ân bânnya' ollèna makalowar nèka bâk bânnya' kèya, non. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sekarang ghuru atanya'a, lebbi saè penghasilan sakonè' apa lebbi saè penghasilan bânnya', non? Pagghun bânnya', pagghun sè nyamanan. Makalowar kèng sè ta' bânnya', apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Mon dhujâna pagghun dhujân sè bânnya', èngghi napa èngghi? Padâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, nèka para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi saongghuna bâ'-abâ'ân nèka majhâu ka dhunnya bukan berarti bâ'-abâ'ân nèka pas adhighâl dhunnya pas ta' alako sakalè, no. Mon ta' alako sakalè, pas tolos tompes, bân. Èghighiri malolo bi' binè, bân. Èngghi napa èngghi? Mon ta' ngranyam dâpa' bukka, wè, nemma'an kopirin malolo ta' alako sakalè, ngono. Cerèmè rèng binè' nèka, Bang, pas ta' alako. Tettep alako, karna alako nèka sebagian dari alako nèka ibadah jhughân. Bhâghus, karna mon orèng alako, berarti orèng nèka ampon meninggalkan hal-hal sè èlarang. Orèng mokka' bârung nèka karna orèng nèka ta' terro ngèco'. Meninggalkan hal sè èlarang sareng aghâma, mangkana mokka' bârung. Malè obângnga nèka obâng sè halal. Nèka ibadah jhughân. Jhâ' tinggalkan alako. Tapè tojjhuna bâ'-abâ'ân kodhu teppa' dhunnya apa akhèrat. Nah, bhâghus nga' nèka, Pak. Akhèrat tojjhuna. Dhunnya jhâ' kaloppaè, pagghun kodhu alako. Allahumma sholli ala Muhammad. Rejekkè nèka, non. Rejekkè nèka. Mon ghulâ ghâmbhârraghi, ghulâ serrèng ngoca' nga' nèka neng Bondowoso nèka. Malè empèyan onèng, kadhi ponapa rejekkè nèka, non? Dâtengnga dâ' ka bâ'-abâ'ân nèka rejekkè kadhi ponapa? Rejekkè nèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, rejekkè ka bhumè nèka padâna ojhân sè dherres. Padâna ojhân sè dherres. Setiap manusia, setiap orèng nèka èpategghu'in beddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beddhâna nèka padâna, angghep pon beddhâna nèka padâna gellâs. Beddhâna padâna gellâs. Nèka beddhâna ètegghu'i panjhennengngan tong-sèttong sadhâjâ. Beddhâna nèka ètegghu'i sareng panjhennengngan. Lha, mon beddhâna tegger nga' nèka pas nadâ'in ojhân, bânnya' napa bhunten ollè aèng nèka? Hah? Bânnya' nèka, Pak. Bisa full napa bhunten? Full napa bhunten? Full. Nèka padâna nga' nèka. Dhâddhi nadâ'in ojhân nèka bisa full mon beddhâna teppa'. Tapè karna bâ'-abâ'ân manossa, non. Bâ'-abâ'ân manossa. Al-insanu mahallul khata' wan nisyan. Tempatta salah bi' tempatta loppa. Nèka manossa. Kadhâng bâ'-abâ'ân ngalakonè dhusa. Bâ'-abâ'ân ama'siyat. Gellâs nèka apèngo nga' nèka, non. Mon ama'siyat. Tamba polè bâ'-abâ'ân bhâjâng èdâ-tondâ sampè' para' bâktona asar, dhuhur ghi' abhâjâng para' bâktona asar. Ollè dhusa polè. Pèngo polè gellâs. Kemudian ghi' en-maèn sè laèn, pokok ngalakonè dhusa. Setiap ngalakonè dhusa, gellâs bâ'-abâ'ân sè ghâbây nadâ'in rejekkè nèka apèngo terros ka' nèka. Apa polè sampè' adhinggâl solat, apèngo polè. Ngalakonè dhusa, ama'siyat malolo, lakona bu'-mabu'ân, apèngo polè. Mon pon nga' nèka gellâs bâ'-abâ'ân, nadâ'in ojhân bisa napa bhunten? Ta' bisa. Ampon mèrèng, aèng nèka kalowar malolo ampon. Bisa maso' tapè ollè pes-tambessa malolo. Apa polè sampè' bâ'-abâ'ân nèka ngalakonè hal-hal sè azina, naudzubillah min dzalik, ajudol, judi online nèka, sè samangkèn mara ajudol polè. Nah, nèka tamba sampè' gellâs nèka jorkep. Mon pos nyorkep, bâ'-abâ'ân ta' bisa nyala'aghi Allah Ta'ala. Bâ'-abâ'ân bheddhâna èpanyorkep karna kalakowanna bâ'-abâ'ân dhibi'. Èngghi napa èngghi? Lha nèka rejekkè. Mangkana ibâdâna pa' kowat kaadâ'. Karna bâ'-abâ'ân manossa malè sopajâ ghellâs nèka tettep tegger, nga' nèka bânnya' rejekkèna, bisa nadâin rejekkè, bâ'-abâ'ân kodhu saimbangaghi sareng sunnah-sunnah sè ampon èajhârraghi sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana dhâddhi apengo-apengo nga' nèka èberri' kasunnahan tegger polè. Pengo-pengo bâdâ kasunnahan tegger polè. Karna pajhât bâ'-abâ'ân pastè ngalakonè sala. Bâ'-abâ'ân nèka manossa. Dhâddhi tegger, pengo-pengo sakonè' tegger polè. Pengo-pengo sakonè' tegger. Akhèrra rejekkèna tettep lancar. Bânnè bânnya', tapè lancar. Nèka para hadirin, para hadirat sekalian, nèka, napa nyamana ghâmbhârân dhâri sebuah rezeki. Ghâmbhârânna nèka nga' nèka. Mon mal-amalna kadhi ponapa mon sopajâ bânnya' rejekkèna nèka, non? Mal-amalan dhâri Kè Hasan Seppo Ginggung. Nèka pon èberri' bi' ghulâ. Mal-amalan. Poron ta' poron? Mal-amalan bânnya' rejekkè, poron ta' poron? Oh, korang semangat, burung. Poron ta' poron? Nah, dâ' iyâ, ra. Mong semangat nèka ghulâ pas semangat kè sè merri'. Amalan nèka, non, sè anyama amal. Sè anyama amal nèka ta' harus wiridan-wiridan nèka, bhunten. Amal nèka pekerjaan. Napa sè èlakonè sareng bâ'-abâ'ân, nèka amal nyamana. Dhâddhi nèka amal empèyan ta' osa atarakat, ta' osa awirid, ta' osa napa. Amalan ghâmpang nèka. Bân panjhennengngan sadhâjâ insyaallah palèng senneng nèka. Nèka amalan dhâri Kè Seppo sè ètoronaghi dâ' ka ana'na, kemudian ètoronaghi dhâri Kè Hasan Safrijal ka ana'na polè, ka Muhammad Hasan Abdul Bar, dhâri Muhammad Hasan Abdul Bar ètoronaghi ka ana'na polè bhâdhân kaulâ, Ihsanu Aunillah, atau biyasa ècellok Non Oong. Ghulâ ta' osa ècellok kiyaè, tennen. Ghulâ ta' pantes dhâddhi kiyaè. Ennon nèka cokop, pon. Mon kiyaè nèka padâna orèng sè ampon seppo nga' nèka kiyaè nèka. Ghulâ ghi' ngodâ, Non. Ta' po-seppo sara ghi'ân. Dhâddhi cellok ennon nèka cokop, pon. Ta' osa kiyaè. Èngghi? Èngghi napa èngghi? Ngodâ ta' ngodâ ghulâ, Non? Ngodâ daripada nèka ghulâ ngodâ'ân empèyan, ngodâ'ân ghulâ bi' empèyan, ghi, ghi. Ghulâ nèka ghi' sanapa ghi' lèkoran nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon kiyaè nèka mon pon misalkan seppo, orèng sè alim allamah nèka pon kiyaè. Apa polè binèna lebbi dhâri sèttong? Lah nèka kiyaè. Ghulâ binè ghi' sèttong nèka. Dhâddhi ta' pantes ghulâ panggil kiyaè. Nambâi kowaè, bâdâ nèng kana' tèdung lowar engko' kèdhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngènè kè pon cokop, Non. Ghulâ lebbi senneng panggil Non karna nèka dhâri Kè Hasan Seppo. Dhâri Kè Hasan Seppo nèka dâ' ka na'-kana'an nèka soro cellok Non. Mon Madhurâ nèka kan Lora. Mon misalkan Jhâbâ nèka Gus, padâna Gus Falih ghellâ', Gus Falih Abdul Ghani, nèka èpara ghulâ, rajina neng Fara. Beliau nèka, masya Allah, alim jhughân, orèng sè alim. Beliau nèka lebbi abit dhâri ghulâ, belajar neng luar negeri, belajar neng Mesir beliau nèka, Non. Neng Mesir nèka sampè' 13 taon. Wa-towa neng kassa' ghânèka pon. Gus Falih nèka. Mon ghulâ neng Mekkah ghun 11 taon satengnga ghulâ, Non. Nèka lebbi abitan polè dhi' ghulâ. Nah, nèka. Pon, abâli, ma' mandhâman kana'. Abâli, mal-amalna nèka ghâmpang. Nèka, ngèdingngaghi. Mal-amalan dhâri Kè Seppo, mon panjhennengngan terro bânnya' rejekkèna ghâmpang. Panjhennengngan nèka mon adhâ'âr nasè' sè bâdâ è pèrèng nèka patadâ'. Jhâ' sampè' bâdâ karèna sabutèr bhâi, jhâ' sampè'. Nèka mal-amalna Kè Seppo. Dhâddhi asokkorè nè'mat, asokkorè napa sè ampon èbâghi dhâri Allah Ta'ala, nèka bhâkal èghântè'è sè lebbi bânnya' sareng Allah Ta'ala. Nèka amalna Kè Seppo. Ghâmpang ta' ghâmpang? Ta' osa wirid, sampèyan, pon. Ta' osa wirid-wirid. Pon bâdâ sè è pèrèng nèka, patadâ' patoppes, sampè' lang-tolangan nèka kos-kos, sampè' tadâ'. Jhâ' tolang èkakan. Jhâ' tolang sè èkakan, kana'. Mon tolang èkakan, ghighina cotthak, Pa'. Sè pentèng sè bisa èdhâ'âr bâdâ neng pèrèng nèka sampè' bersè. Mon bâdâ kowana, seruput pamarè. Sèro'. Ghi, ngaghâli, ghi. Nèka mal-amalan nèka. Dhâri Kè Hasan Seppo. Mon empèyan ta' mandhi ampon ngalakonè nga' nèka. Tapè empèyan ghi' ta' bânnya' rejekkèna, panglo ka ghulâ. Karna ghulâ yakin mon amalan dhâri Kè Hasan Seppo, orèng sè bellî, bellina bellî kutub, nèka pastè mandhi. Mon empèyan ghi' ta' bânnya' rejekkèna lastarè ngalakonè amalan, panglo ka ghulâ. Entar ka Ginggung nyarè sè anyama Non O'ong. Panglo ka ghulâ, pon. Nèka soalla dhâri Kè Seppo, ghulâ cè' yakinna nèka. Patadâ', butèr jhâ' sampè' bâdâ butèr neng pèrèng. Sakèrana mulus nèka pèrèng nèka, Non. Ngaghâli, Non, ghi? Paham, ghi? Nèka mal-amalna Kè Seppo. Insyaallah sadhâjâna sè ngamallaghi nèka bânnya' rejekkèna. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pon, ghulâ ngoca'a ajastukum, panjhennengngan sadhâjâ ngoca' qabiltu, ghi? Ngoca' napa? Ajastukum. Sè ta' ngoca' qabiltu ta' mandhi. Bâ' èngghi, nèka nyamana ijazah nèka, Non. Ijazah dhâri Kè Hasan Seppo, toronna sampè' ka ghulâ nèka bâdâ. Toronna. Korang. Ajastukum. Pon. Korang napa polè? Nèka pon, nèka mal-amalan bhâghus, sampèyan ta' rèbek. Mon ngakan kan pastè ngakan, èngghi napa èngghi? Lha mangkana mon ngakan jhâ' bânnya' ghâllu, ta' kèra nompo' nga' ghunong. Cokop sacokoppa nga' ghânèka, patadâ' nèka sè bâdâ neng pèrèng. Mon sampèyan ghi' ta' bânnya' rejekkèna, panglo ka ghulâ. Mon dâpa' Ginggung, ghulâ atanya'a kaadâ', ibâdâna kadhi ponapa, bhâjângnga kadhi ponapa, ghellâssa teppa' napa bhunten. Mon ta' pernah abhâjâng pas manglo ka ghulâ, soro palèman polè bi' ghulâ sampèyan. Bâ molè kaadâ' bhâjângnga pateppa'. Makè la ngamallaghi apa bhâi? Ghunong napa, jhârân napa? Mon ngamallaghi kèng bhâjângnga ta' teppa', ghi' ta' kèra mandhi, Non. Èngghi napa èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Pon, nèka pon, amallaghi. Pon, pona ghulâ, mal-amalan. Nèka, ghâmpang, sè pang-ghâmpang bhâi. Mon ghulâ mberri' wiridan ka sampèyan, palèng ta' èamallaghi wirid nabi sampèyan. Sè ghâmpang bhâi, sè sakèrana panjhennengngan sadhâjâ ghâmpang ngamallaghi. Èngghi napa èngghi? Ghâmpang ta' ghâmpang? Pon. Ta' leppas jhughân sè bâdhân kaulâ hormatèn, Nyai Hajjah Erna Wahyu Anugrahwati, ibunda bâdhân kaulâ, bân jhughân sadhâjâna para keluarga dhâri Pondok Pesantren Zainul Hasanain, bâdâ jhughân, alhamdulillah, noro' sadhâjâ, ta' sadhâjâ, tapè sadhâjâna noro' sè bâdâ è Ginggung, termasuk Gus Muhammad Falih Abdul Ghani, bân jhughân rajina Neng Farah, raji bâdhân kaulâ Neng Yusi, noro' jhughân rajina ghulâ, Pak. Empèyan ghellâ' ngoca' nambâ, ghulâ cè' tako'en tako' kèdhing, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân sadhâjâna para alim, para ulama, para kiyaè sè rabu neng è malem samangkèn, bân sadhâjâna para hadirin, hadirat, nahdiyin, nahdiyat, malar moghâ sadhâjâna neng kanto nèka èpalanjhâng omor, èpasalamet dhunnya akhèrat. Nèka ghi' pembukaan nèka, Pak, Bu. Pembukaan nèka ghi'. Ghi' abit nèka. Terros napa bhunten? Pembukaan nèka ghi'. Karena pon ètagi kadâ' ghulâ ghellâ', Pak. Buka kadâ' bi' ghulâ. Malar moghâ sadhâjâna nèka tekka' hajat. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Kemudian para hadirin, para hadirat sekalian, neng ka'dinto samangkèn bâ'-abâ'ân nèka ngaraya'aghi acara Isra Mi'raj. Isra Mi'raj tah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jâwâb. Mon cinta ka Rasulullah, bâdâ asmana Rasulullah nèka, malè sopajâna nèka jâwâb ghun sallallahu alaihi, sallallahu alaihi. Nèka pon cokop, nèka pon bâ'-abâ'ân ollè malè sopajâ kèdhi' ètangalè, orèya serrèng asholawat dâ' ka sèngko'. Èberri'â napa nyamana sareng Rasulullah nèka, èberri'â pangampunan dâ' ka Allah Ta'ala, èberri' syafaat sareng Rasulullah. Mangkana mon bâ'-abâ'ân nèka bâdâ orèng asholawat otabâ nyebbhut nyamana Rasulullah, bâ'-abâ'ân kodhu ajâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Bânnè shallu alaih. Shallu alaih nèka korang teppa'. Karena shallu, shallu nèka fi'il amr. Fi'il amr. Shallu berarti bâ'-abâ'ân nèka ngoca', "Torè asholawat." Nyoro berarti panjhennengngan. Mon ngoca' shallu alaih. Sè bhendher nèka sallallahu alaihi. Dhâddhi lambâ' aslina nèka sallallahu alaihi, sallallahu alaihi, karena santa' sallallahu alaihi. Apa ca'an? Sallu alaihi. Èngghi sallu alaihi, sallu alaihi. Nga' nèka akhirnya sampai semakin. Kèdhi' pon sampèyan sallu alaihi, sallu alaihi, terrossaghi. Di budina na'-kana' kènè' ngoca' apa nya? Asallu alaihi, asallu alaihi. Ghu kèdhi' non. Jân lopotan polè nèka, Pak. Jadi sebelum jhâu lopota, kodhu ngoca' sè teppa', sallallahu alaihi. Jadi malè ta' ot-saotan, mon bâ'-abâ'ân ngoca', "Shallu ala Nabi Muhammad, shallu alaihi, shallu ala Nabi Muhammad, shallu alaihi." Wah, ta' rè-marè sampè' sobbhu nèka jawab-jawaban malolo nèka, Pak. Jadi sè bhendher sallallahu alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, bhendher, pon. Nèka pènter nèka orèng Gunung Sari nèka, non. Gunung Sari, kecamatan apa? Maesan. Pènter-pènter, Masya Allah. Dan nèka para hadirin hadirat sekalian, Isra Mi'raj nèka bâdâ tello' parkara, non. Isra Mi'raj nèka bâdâ tello' parkara sè bisa ghâbây pelajaran dâ' ka bâ'-abâ'ân sadhâjâ. Kadhi ponapa parilakuna Rasulullah sè èajhârraghi dâ' ka bâ'-abâ'ân sadhâjâ. Dhâddhi Isra Mi'raj nèka kodhu ètarè' kadâ'. Sabâbbhâ anapa Rasulullah nèka ma' bisa èpanggil sareng Allah Ta'ala, padahal nabi-nabi sè laèn sobung sè èpanggil sareng Allah Ta'ala. Èngghi napa èngghi? Nabi Musa terro katemmowa sareng Allah Ta'ala, dhâbuna Gus Falih ghellâ' terro, tapè ghunongnga ta' bisa, ta' kowat ghunongnga. Akhirnya ta' katemmo, sampè' Nabi Musa nèka pingsan, kalèngngerran Nabi Musa. Terro katemmowa Rasulullah. Ma' bisa Nabi Muhammad nèka katemmowa Allah Ta'ala. Ma' bisa Nabi Muhammad nèka pas ècellok sareng Allah Ta'ala. Lah nèka kodhu abâs sabellunna. Dhâddhi, sabellum kadhâddhiyân Isra Mi'raj nèka, non, sabellum kadhâddhiyân Isra Mi'raj nèka bâdâ kadhâddhiyân sè anyama Sanatul Huzn, taon sè seddhi dâ' ka Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè seppo la. Nang kabâlâ buru. Ma' burung sè pènter Gunung Sari nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, bâdâ sè anyama taon seddhi dâri Rasulullah. Anapa ma' seddhi Rasulullah, non? Rasulullah nèka ketika adakwah neng è Makkah, bâdâ duwâ' sè ngabbhâi Rasulullah nèka tennang adakwah neng Makkah, non. Sè ngabbhâi Rasulullah nèka bisa nyaman adakwah neng Makkah. Bâdâ duwâ' orèng. Sè partama nèka sèra? Rajina Rasulullah sè partama sèra, non? Siti Khadijah. Nah, nèka sè partama, sè makowat Rasulullah bisa adakwah. Sè nomer duwâ', sè nomer duwâ' nèka sè ngabbhâi Rasulullah bisa adakwah dengan tenang di Makkatul Mukarramah. Nèka pamanna Rasulullah, Abu Thalib. Pamanna Rasulullah Abu Thalib nèka andi' kakowadhân neng è Makkah. Èsongkanè sareng para kafir-kafir Quraisy. Dhâddhi, ketika ponakanna nèka adakwah, èlindhungi sareng Abu Thalib. Èlindhungi Rasulullah nèka. Dhâddhi bisa ghâmpang adakwah. Ta' bângal sè la-nyala sè matè'è Rasulullah nèka, ta' bângal orèng kafir. Nèka ghun masalah napa? Cuman ancaman-ancaman saja, tapè sobung sè bhender-bhender bângal matè'è Rasulullah. Mon ancaman bânnya', non. Mon ancaman bânnya'. Tapè sè ngalakonè ta' bângal karna bâdâ Abu Thalib. Lah, ketika taon seddhi nèka, sobung omor kaduwâna sè biyasana ya-paya Rasulullah èca'-koca'è sareng kafir Quraisy ketika berdakwah neng compo' bâdâ Siti Khadijah sè lem-ngalem, sè sabbhâr, "Ya Rasulullah." Nèka rajina Rasulullah sè palèng ècintaè sareng Rasulullah, non. Sè selalu adukung dâ' ka dakwah, dakwana Rasulullah nèka èdukung terros sareng Siti Khadijah. Sè sabbhâr, dhâddhi bâdâ sandaran. Ampon ya-paya Rasulullah adakwah èca'-koca'è bi' orèng, dâpa' compo' bâdâ Siti Khadijah sè lem-ngalem Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Èlem-alem. Dhâddhi raji nèka, Bu, mon nèroè Siti Khadijah, ya, yu, kèdingngaghi, yu. Yu. Oi, dâ' iyâ ra. Yu. Kèdingngaghi, yu. Tèroè Siti Khadijah, mon lakèna ya-paya palèman dâri compo', kodhu èalem. Jhâ' nga'-ènga'è otang. Lakèna la alako ngarè' ya-paya, dâpa' compo' terros aè, akhèrra molè. Dâpa' compo', "Pa', dâ' remma engko' ghi' ta' majâr, nya' cèkot sopi ta' toman molèyaghi." Wah, sabhârâng, nyam, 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 nyam. Burung sè tennang jhân sompek dâpa' compo'. Èngghi napa èngghi? Nah, nèka pa'-bapa' sè terro neng compo', sè èkaterro pa'-bapa' neng compo' nèka katennangan, ghun, sobung polè. Dhâddhi jhâ' sala'aghi. Mon misalkan lakèna panjhennengngan sadhâjâ nèka senneng bâdâ è lowar, lebbi senneng bâdâ neng bârung kopi daripada bâdâ è compo', kodhu abâsaghi, "Anapa tang lakè ma' cè' sennengnga bâdâ neng bârung kopi?" Karna bâdâ orèng binè' neng bârung kopi. Bâdâ orèng binè' sè lebbi ngalem daripada binè' sè bâdâ è compo'. Nèka sabâb, pa'-bapa' nèka senneng neng bârung kopi, neng bungko ta' toman èalem bi' binè, tapè mon neng bârung kopi èalem, "Mau pesen apa, Pak?" Èghu. Wo, tennang neng bârung kopi, pa'-bapa'. Mon bâdâ è compo', sala rajina ta' toman adhondhon è compo', obunga ma' lampèr, crèmè. Wo, ya buru ka bârung kopi nè. Ngaghâli, yu. Mangkana alem lakèna mon pon paya bâdâ lowar nèka jhâ' nyam-ranyam malolo, yu. Alem malè ta' pernah è bârung kopi. Mon pernah è bârung kopi, bapa'na abâssaghi, "Engko' korang ngalem berarti ka lakè, ka tang lakè rèya." Mon pon ngalem ka lakèna, mon palèman nèka, "Pa', nèka jhâina malè panjhennengngan sehat. Nèka ngènom vitamin. Adhondhon sè raddhin, ngèrèng sarèn." Lah nèka pernah è compo' rèng lakè' nèka. Èngghi napa èngghi, Pa'? Mon panga' nèka ghi' ta' pernah, ghâtok lakèna, Pa'. Ghâtok pala. Kè mon empèyan ta' ngalem è compo', sè sala'aghi mon pernah neng bârung kopi. Sè ta' toman èlalem. Lah Rasulullah nèka selalu èalem sareng Siti Khadijah ketika paya adakwah, èca'-koca'è bi' orèng. Nèka dâpa' compo' bâdâ perlindungan dâri Siti Khadijah, èalem sareng Siti Khadijah, èpasenneng, èpatennang Rasulullah sareng Siti Khadijah. Lha nèka sè ngabây Rasulullah nèka cè' saèna adakwah è Makkah. Dua orèng. Lha ketika dua orèng nèka sèdhâ meninggal dunia di taon yang sama, è taon sè padâ, nèka cè' seddhina Rasulullah nèka, "Non, dhu tadâ' polè engko' ta' andi' kakowadhân polè rèla neng Makkah. Dâ' remma engko' sè adakwah ka ommat rè mon la orèng duwâ' rè tadâ', sapa sè èbâlâ engko'?" Dhâddhi ketika orèng duwâ' nèka sobung omor, Non, nèka orèng kafir nèka tamba sara ka Rasulullah, bener-bener mengancam nga' sè èpatè'na Rasulullah nèka, Non. Akhirnya Rasulullah nèka, Non, nyarè perlindungan dâri Makkah, nyarè perlindungan ka Taif. Bâdâ nyamana kota Taif. Dâri Makkah nèka entar ka Taif Rasulullah. Lah, entar ka Taif nèka karna bâdâ kaum neng Taif, sè kaum nèka terkenal kowat. Wong ko' rè kodhu entar ka Taif, kodhu entar ka kaum rèya, malè sopajâ tang dakwah nèka jân kowat. Akhèrra Rasulullah nèka ngajhâk pottrana. Pottrana nèka pottra angkatta Rasulullah, èajhâk sareng Rasulullah entar ka Taif. Ajhâlân soko dâri Makkah ka Taif nèka, Non, Rasulullah, Non. Ajhâlân dâri Makkah ka Taif nèka sekitaran 120 kilo. 120 kilo otabâ 100 sampè' 120 kilo nèka perkiraan dâri Makkah ka Taif. Ajhâlân soko, sobung mobil lambâ', Non. Sobung dâ montor lambâ'. Sobung sè anyama Nmax, X-Max, PCX, sobung lambâ', Non. Ajhâlân soko sareng pottra angkatta Rasulullah. Lha, ajhâlân soko 120 kilo. Panjhennengngan mangkèn 120 nèka padâna kanto Ginggung, ngghi, Kèyaè? Kanto Probolinggo, ngghi? Ngghi, pagghep pon kanto Ginggung. Empèyan kowat dâri kanto ka Ginggung ajhâlân soko, kowat ta' kowat? Hah? Ta' kowat. Nèka cintana Rasulullah dâ' ka bâ'-abâ'ân. Malè sopajâ bâ'-abâ'ân onèng ka'emma sè batil, ka'emma sè bhendher. Cintana Rasulullah sampè' ajhâlân soko untuk berdakwah ka Taif. 120 kilometer. Nèka buktè cintana Rasulullah dâ' ka bâ'-abâ'ân nèka, non. Sampè' neng Taif, bânnè padâna bâ'-abâ'ân. Rasulullah sampè' è Taif bânnè ètarèma, "Ahlan wa sahlan ya Rasulullah, ngèrèng adakwah," bhunten. Dâpa' è Taif bânnè sambutan yang baik sè ètarèma sareng Rasulullah, tapè sambutan caci maki sè ètarèma sareng orèng Taif. Anapa orèng Taif ma' caci maki? Karna ampon bâdâ sè ngèdhing Rasulullah entara ka Taif, kafir Quraisy nèka nas-manasèn orèng Taif. Ènas-panasèn kadâ'. Dhâddhi ketika Rasulullah dâteng nèka langsung ècaci maki, "Nyèngghâ, bâ', nyèngghâ!" Èkowa bi' orèng Taif. Bânnè ghun dalam caci maki lisan semata, tapè sampè' èlèmparèn bâto Rasulullah nèka, non. Èlèmparèn bâto neng Taif, "Nyèngghâ, bâ', nyèngghâ, nyèngghâ!" Sampè'-sampè' Rasulullah nèka kennèng bâto neng pelipissa Rasulullah. Napa nyamana nèka? Madhurâna. Attas alès nèka napa? Hah? Dâi, rèya dâi. Arè dâi. Dinna' nya. Napa nyamana nèka? Alès pon. Alès. La alèssa Rasulullah nèka sampè' kennèng bâto adârâ alèssa Rasulullah. Untuk sèra? Untuk bâ'-abâ'ân sadhâjâ nèka, non. Pas bâ'-abâ'ân ta' cinta ka Rasulullah, pas bâdâ nyama Rasulullah, bâ'-abâ'ân males sè ajâwâbbhâ. Cangkolang bâ'-abâ'ân ka Rasulullah. Cintana Rasulullah nèka ta' semata-mata dâ' ka bâ'-abâ'ân, bener-bener cinta dâ' ka ummatta. Pas bâ'-abâ'ân ajâwâb ghun, "Sallallahu alaihi, sallallahu alaihi." Pacinta, mon cinta nèka, wuh, "Sallallahu alaihi." Nga' nèka mon cinta. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka, para hadirin, para hadirat sekalian. Akhirnya karena Rasulullah sampè' loka, Allah Ta'ala nèka mengutus malaikat ngoca' ka Muhammad, "Apa bhâi sè èpènta bi' Muhammad èkabhullaghi bi' sèngko'." Dhâbuna Allah Ta'ala, toron malaèkat dhâri langngè'. Ngoca' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, bâdâ salamma Allah Ta'ala. Jhâ' yèn panjhennengngan mènta'a napa bhâi, Allah Ta'ala nèka bhâkal ngabhullaghi." Akhèrra kadhi ponapa? Ngoca' malaèkat dhâri ta' tèghâna ka Rasulullah. Malaèkat sampè' ngoca', "Ya Rasulullah, mon panjhennengngan samangkèn adhâbu dâ' ka bâdân kaulâ, ontallaghi orèng-orèng sè ngontalèn empèyan nèka èpacampowa ghunong sèttong bi' ghunong sèttong, èpacampowa dhâddhi sèttong, èpacampowa samangkèn bi' ghulâ, ya Rasulullah. Ghulâ ta' tèghâ ngabâssaghi panjhennengngan sampè' loka nga' nèka, ya Rasulullah." Napa dhâbuna Rasulullah, non? Rasulullah ta' ngoca', "Bo iyâ la pacampo ko, malè matè sabbhi sakalè." Iku, mon panjhennengngan èngghi. Mon empèyan pas bâdâ nga' nèka, èontalèn bi' orèng. Ketika pangajiân par-lempar bi' orèng, bâh, malaèkat dâteng. Can Allah Ta'ala napa bhâi bhâkal kabhullaghi. Napa ngoca' empèyan? Pamatè kabbhi jiyâ sè ngontal. Sè ngontallaghi ko' èngghi napa èngghi? Mon ta' soro èpamatè, mon Rasulullah bhunten. Dhâddhi enten, ah. Rasulullah nèka mènta ka Allah Ta'ala, "Ya Allah, bâdân kaulâ nèka mon ghun ka dhunnya ghâbây napa, ya Rasulullah? Ya Allah, ya Allah. Ghulâ ta' bhuto, ta' napa ghulâ èsakè'è. Ghulâ ghun mènta orèng-orèng sè bâdâ è Taif, toron-toronna nèka sadhâjâna manyembah dâ' ka ajunan, ya Allah. Nèka ghun sè èkapènta sareng bâdân kaulâ. Kaulâ terro ghun terro rahmatta panjhennengngan. Nèka orèng ghun ta' onèng. Napa dhâbuna Rasulullah? "La fahum qaumun la ya'lamun." Nèka orèng-orèng ta' onèng. Ta' napa pon kaulâ èsèksa, sè pentèng ridhona ajunan, ya Allah. Berri' ana' potona nèka nyembhâ sadhâjâ dâ' ka ajunan, ya Allah. Nèka du'ana Rasulullah. Adu'a nga' nèka. Bânnè pas èbâles sareng Rasulullah, bhunten. Adu'a, malè pangapora orèng-orèng nèka sareng Allah Ta'ala. Akhèrra kadhi ponapa? Akhèrra buktèna sampè' samangkèn. Ghulâ alhamdulillah, 11 taon satengnga bâdâ è Makkah. Mekkah sareng Thaif nèka semma', 100 kilo. 100 kilo 20. Mon lambâ' ajhâlân jhâu Rasulullah, non. Mon ghulâ alhamdulillah ampon nyapo' mobil, semma' nèka 100 kilo nèka. Serrèng ghulâ entar ka Thaif, dan sadhâjâ orèng Thaif nèka, walaupun di luar tanah haram, sadhâjâna samangkèn orèng Thaif nèka muslim sadhâjâ. Nèka du'ana Rasulullah. Nèka salah satu buktè mukjizat Rasulullah. Sampè' samangkèn, non, sampè' samangkèn, detik samangkèn. Du'ana Rasulullah nèka ghi' bâdâ neng Thaif nèka sadhâjâna orèng-orèng sè nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka kakowasaanna Allah Ta'ala. Napa nèka ajhârân pertama sè bisa èambil hikmah sareng bâ'-abâ'ân dâri Isra Mi'raj? Napa ghânèka, non? Bâ'-abâ'ân nèka, walaupun orèng nèka bâji'ân nga' napa dâ' ka bâ'-abâ'ân, bâ'-abâ'ân nèka kodhu sabbhâr. Mon bâdâ orèng sè nokol bâ'-abâ'ân, bâ'-abâ'ân bânnè nokol males, tapè bâ'-abâ'ân adu'aaghi dâ' ka Allah Ta'ala. Nèka sè èajhârin pertama. Nèka carana bersèna atè. Ngaghâli, non, ghi? Paham, ghi? Paham ta' paham? Nèka sè pertama sè bisa èkala' faedah sareng bâ'-abâ'ân. Lha, karna nga' nèka, aslina du'ana nèka lanjhâng. Du'ana nèka lanjhâng ketika bâdâ neng Thaif. Pokok mapan du'ana nèka. Kaulâ jujur bhâi ta' afal du'ana. Dhâddhi bâdâ pujian-pujian dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra Allah Ta'ala nèka ngabâs, "Oh, arèya orèng, nabbhi rèya cè' sayangnga dâ' ka ommatta." Akhèrra Rasulullah nèka palèman, dâri Thaif palèman dâ' ka Makkah, ka compo'en Sayyidah Maimunah, mon ta' sala. Sayyidah Maimunah nèka semma' dâri compo'en Rasulullah. Mon neng è Makkah nèka, neng daerah Ajyad, Jiyad Masofi, mon ta' sala, samangkèn nyamana neng Makkah nèka. Mon empèyan umroh otabâ haji, kèdhi' sarè pon. Ka'emma, anu, Ajyad Masofi nèka. Nah, neng daerah kantah, daerah kassa' pon. Nah, compo'en Sayyidah Maimunah. Malar moghâ sadhâjâna nèka bisa karaddhu, bisa mangkat ka Makkah bân Madinah, haji atau umroh. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Malè sopajâ onèng sejarana nèka, non. Lha nèka akhèrra Rasulullah nèka nyèpper neng compo'en Sayyidah Maimunah. Nèka bânnya' ikhtilaf nèka, tapè ghulâ ngala' dâri carèta nèka, ghulâ ngala' dâri dhâbuna Imam, kètabbhâ Imam sapa? Asy-Sya'rawi, Mutawalli Asy-Sya'rawi. Nèka neng kètabbhâ Imam Mutawalli Asy-Sya'rawi nèka carèta nga' nèka. Dhâddhi kaulâ ngala' dhâri Imam Asy-Sya'rawi, Mutawalli Asy-Sya'rawi. Aslina kaulâ nèka, non, sobung, kaulâ nèka ta' pantes mon misalkan kaulâ ngoca' nganèka, ngoca' nganèka, ta' pantes. Dhâddhi napa-napa sè èdhâbu bhâdhân kaulâ nèka sadhâjâna ollèna orèng-orèng sè pon bhendher-bhendher alim. Dhâbuna Rasulullah èsampayaghi bi' kaulâ. Dhâbuna Allah Ta'ala èsampayaghi. Dhâbuna para ulama èsampayaghi. Mon kaulâ sobung dhâbu ponapa? Kaulâ sèra sè bu-dhâbu ka panjhennengngan. Panjhennengngan saè. Mon dhâddhi kèyaè nèka malarat. Kèyaè nèka ghi' nyarè non kètab, no. Empèyan karè ngèdingngaghi pon ollè èlmo. Nyamanan dhâddhi kèyaè napa dhâddhi orèng biyasa? Dhâddhi orèng biyasa lebbi nyaman, nyaman ngèdingngaghi. Kèyaè sè nyarè. Bel napa nèka? Oh, jam. Bâbâkton marè nèka, pon. Hah? Èngghi. Terros. Terros napa cokop nèka, pon? Terros, pon, èpersingkat bhâi bi' kaulâ. Kol 9 nèka. Ghellâ' ngoca'an kol 9 palèng malem èko, anu. Pon, sakejjhâ' aghi'. Pas dâpa' nga-tengnga'an bersambung tahun depan nèka, pano. Mon bersambung tahun depan, abit ghâllu nèka taghâr kaloppaè carèta sè partama. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kan lu ngènom, kan. Abu. Kerrèng, ghi, ya ta' bhânta'an nganèka, non, ghi. Abu. Kan, ghi, sabbhâr, ghi. Tèmbhâng ngota kaulâ, Pak, ta' lebur nèng, anu. Pon, terros napa bhunten? Terros. Kasokanna ajunan, dâ' iyâ, ra. Nyoro-nyoro malolo nong sana. Ghi' ta' napa polana kaulâ bânnè kèyaè, pas ro-soro bi' empèyan. Ghâjâ', non, ghâjâ'. Nèka, kemudian iutuslah Rasulullah. Singkat cerita, Rasulullah nèka karena tingkana Rasulullah nèka, akhir Allah Ta'ala nèka nèser ka Rasulullah nèka. Ècellok Rasulullah, èkèrèm malaèkat Jibril sareng buraq. Onèng buraq, non? Onèng ta' onèng buraq? Ma' bisa onèng. Kaulâ bânnè ta' onèng, ta' toman kaulâ ngabâssaghi buraq nèka, non. Buraq nèka napa ta' onèng? Pokok nèka buraq nèka kendaraan. Pon ta' osa èbâyangngaghi. Kendaraan sè sobung è dhunnya. Ta' padâ sadhâjâ, ta' padâ bi' pesawat, ta' padâ bi' mobil. Buraq nèka kendaraan khusus ghâbây Rasulullah untuk Isra dan Mi'raj. Dhâddhi Rasulullah nèka èpakon sareng Allah Ta'ala, malaèkat Jibril sè ngancaèn Rasulullah. Pon onèng carètana dhâri Makkah Rasulullah ka ka'emma, non? Ka Palestina, ka'emma masjid napa? Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa, dhâri Makkah Rasulullah nèka ka Masjidil Aqsa. Dhâddhi Rasulullah nèka sebelum buraq nèka dâteng, Rasulullah nèka pajhât solat dua raka'at. Solat sanapa raka'at, non? Dua raka'at. Nèka menjawab pertanyaan, kadhi ponapa sebelum Isra Mi'raj bâdâ bhâjâng napa bhunten? Bâdâ. Ampon bâdâ bhâjâng, tapè bâktona nèka malem biyasana. Malem metto' bâktona. Bhâjângnga lambâ' nèka noro' dhâri Nabbhi Ibrahim. Bhâjângnga ta' padâ. Bi' nga' samangkèn nèka bânnè bhâjâng Allahu Akbar. Nèka dhâri Rasulullah nèka pon. Lambâ' bhâjâng. Bhâjâng jhughân. Dhâddhi mon bâdâ orèng atanya, "Sebelum Rasulullah Isra Mi'raj bâdâ bhâjâng napa bhunten? Nabi-nabi sebelum Rasulullah bâdâ bhâjâng napa bhunten?" Bâdâ. Sadhâjâ para nabi nèka abhâjâng. Nabi bhâi abhâjâng, bâ'-abâ'ân kodhu abhâjâng. Nabi sè dhusana sakonè' abhâjâng. Rasulullah ta' andi' dhusa. Abhâjâng, bu abâ'na dhusa nyeroppo' ka Mekkah, ta' toman abhâjâng. Tolos èpotton neng naraka. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka. Jadi Rasulullah abhâjâng dua rakaat ketika malem, datanglah buraq. Buraq dâteng entar ka Masjidil Aqsa sè bâdâ neng è Palestin. Entar ka Masjidil Aqsa dalam sekelibatan mata. Sakeddhip, des, dâpa' nèka ka Masjidil Aqsa. Ta' sara buraq nèka, non, sareng Malaikat Jibril. Kemudian, dâpa' ka Masjidil Aqsa, Rasulullah abhâjâng polè dua rakaat. Abhâjâng polè. Abhâjâng neng Masjidil Aqsa dua rakaat. Kemudian Rasulullah nèka mangkat ka langngè'. Dâri Masjidil Aqsa entar ka langngè'. Lah, entar ka langngè' nèka Rasulullah bâdâ sè jhârâng ècarètaè sareng para kèyaè. Jadi, ketika perjalanan menuju langit nèka, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah nèka sempet dhâ'-kandhâ'ân sareng Malaikat Jibril. Sempet dhâ'-kandhâ'ân sareng Malaikat Jibril. Rasulullah nèka mojhi dhâ' ka Malaikat Jibril, "Ya Malaikat Jibril, napa, sayap panjhennengngan nèka ma' cè' mapanna, Malaikat?" Dhâddhi Malaikat Jibril nèka andi' sayap rajâ sara. Digambarkan dengan sebagian ulama, dengan kaulnya Rasulullah, mon Malaikat Jibril nèka membentangkan sayapnya, membentangkan sayap Malaikat Jibril nèka dari ufuk barat sampai ufuk timur nèka katotop, non. Nèka Malaikat Jibril sayap. Nèka bâdâ sekitaran satos bârâmpa nga' nèka, ghulâ kaloppaè, 190 napa 170, ghulâ kaloppaè. Pokok bâdâ atosan nèka. Nèka sayap Malaikat Jibril. Èalem sareng Rasulullah, "Ma' cè' mapanna panjhennengngan sayap Malaikat Jibril?" Malaikat Jibril adhâbu napa? "Dhin ghulâ nèka ghi' ta' sabârâmpa mon èbhândhing sareng Malaikat Maut. Dhin Malaikat Maut nèka lebbi rajâ beberapa kali lipat lagi dari Malaikat Jibril. Dhin Malaikat Jibril bhâi nèka dari ufuk timur sampai ufuk barat katotop, apa polè Malaikat Maut. Lebbi rajâ polè nèka, non. Lah, panjhennengngan, mon misalkan panjhennengngan kèdhi' katemmo bi' Malaikat Maut, pas panjhennengngan nèka dhusana cè' bânnya'an ngalakonè ma'siyat, senneng ngalakonè ma'siyat, ta' pernah atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Malaikat Maut nèka menyeramkan, Malaikat Maut. Èghâbây en-maènan bi' Malaikat Maut nèka, non. Mangkana mon orèng biyasana, mon bânnya' dhusana, matèna malarat. Èngghi napa èngghi? Malarat marèna, ghâbây en-maènan dina malè sakè', bân. Ètadhu' sakalèyan nga' nèka bi' malaikat. Wah! Tapè mon orèng sè soleh, nèka on-laon sakèrana orèng nèka ta' sakè'. Malar moghâ bâ'-abâ'ân nèka sadhâjâna kalowar dâri majlis ka'dinto dhâddhi orèng sè... Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Singkat cerita, Rasulullah nèka kemudian ketemu sareng Allah Ta'ala. "Assalamu alaika ya ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina ala ibadikas shalihin." Dhâbuna Rasulullah. Dan nèka poin kedua. "Assalamu alaika," Rasulullah nèka asalam dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka istimewana nabina bâ'-abâ'ân nèka, non. Ketika Nabi Nuh, Allah Ta'ala nèka ngèrèm sarang, Nabi Nuh bâdâ è dhunnya. Nabi Musa, Allah Ta'ala ngèrèm sarang, Nabi Musa bâdâ è è dhunnya. Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim èkèrèm salam sareng Allah Ta'ala, Nabi Ibrahim bâdâ è dhunnya. Nabina bâ'-abâ'ân bâdâ neng kamma? Sidratul Muntaha. Èkèrèm salam, "Assalamu alaika ya ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Ngèrèm salam dâ' ka Rasulullah, seakan-akan sajhâjâna nabi nèka èpasèttong dâ' ka Rasulullah. Tapè Rasulullah dengan rendah hati nèka ajâwâb, "Assalamu alaina ala ibadikas sholihin." Assalamu alaina. Enna nèka domir napa, non? Domir kita. Bânnè ghun Rasulullah, maksodda enna nèka bânnè membanggakan diri sendiri, bhunten, domir enna neng ka'dinto, Rasulullah nèka adhâbu, "Bânnè ghun salam dâ' ka bâdân kaulâ, ya Allah, dâ' ka sadhâjâna sè ibadah sè bâdâ neng ka'dinto, ya Allah." Bâdâ malaèkat bân jhughân bâdâ nabi-nabi sè laèn. Nèka rendah hatina nabin bâ'-abâ'ân. Ngèrèm salam ka sadhâjâna. Akhirnya kemudian, singkat cerita bhâi, pon. Mè' ta' lem-malem nèka, non. Singkat cerita, bâdâ polè. Nèka pon sè kedua sè bisa èambil hikmah sareng bâ'-abâ'ân. Dhâddhi, mon bâ'-abâ'ân nèka ta' bisa bâ'-abâ'ân membanggakan diri sendiri. Rasulullah èbângga'aghi bi' Allah Ta'ala, Rasulullah nèka ta' bângal. Bâ'-abâ'ân ghi' bânnya' dhusa. Èkowa bi' Rasulullah. Bâ'-abâ'ân nèka ta' pantes, ghi' manossa. Tapè bânnya' bhâi ka'dinto sè lebbi bhâghus. Nèka tawaddu'an Rasulullah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èajhârin sareng Rasulullah. Dhâddhi bâ'-abâ'ân nèka kodhu tawaddu' nèka, non. Dâ' ka orèng laèn nèka bâ'-abâ'ân kodhu tawaddu'. Dhâbuna Imam Ghazali, malè sopajâ bâ'-abâ'ân nèka tawaddu', bâdâ lèma' parkara sè kodhu èènga' sareng bâ'-abâ'ân. Dhâbuna Imam Ghazali, partama, bâ'-abâ'ân mon katemmo sareng orèng sè lebbi seppo, bâ'-abâ'ân nèka kodhu nondhu', kodhu ngahormatè orèng sè lebbi seppo. Karna anapa? Karna orèng sè lebbi seppo nèka ibâdâna nèka lebbi dahulu dâri bâ'-abâ'ân, berarti ghânjhârânna orèng sè lebbi seppo nèka lebbi bânnya', karna omorra lebbi bânnya'. Kodhu èhormatè ka sè lebbi seppo. Sè nomer duwâ', mon katemmo sareng orèng sè lebbi ngodâ, na'-kana' kènè' kodhu jhughân ngahormatè. Karna anapa? Na'-kana' kènè' nèka, orèng sè lebbi ngodâ dâri bâ'-abâ'ân, lebbi sakonè' ngalakonè hal-hal dhusa. Bâ'-abâ'ân sè lebbi towa, lebbi bânnya' ngalakonè dhusa. Orèng sè ngodâ lebbi sakonè' ngalakonè, dhâddhi bâ'-abâ'ân tettep kodhu ngahormatè sè lebbi ngodâ. Sè nomer duwâ'. Sè nomer tello'. Sè nomer tello', bâ'-abâ'ân mon katemmo sareng orèng sè lebbi alim, bâ'-abâ'ân kodhu ngahormatè, karna orèng nèka lebbi bânnya' èlmona daripada bâ'-abâ'ân. Tettep bâ'-abâ'ân kodhu ngahormatè. Sè nomer empa'. Nomer berapa, pon? Nomer empa', ghi. Sè nomer empa', mon bâ'-abâ'ân katemmo sareng orèng sè lebbi budhu, ngahormatè napa bhunten? Tettep ngahormatè. Karna anapa? Orèng budhu nèka kadhâng ta' onèng jhâ' hal-hal nèka dhusa sè èlakonè. Mon orèng ta' onèng, misalkan ta' onèng jhâ' yen judi nèka dhusa, orèng nèka ngalakonè judi nèka ta' kennèng dhusa. Dhusa, ta' kennèng dhusa, mon ta' onèng hokomma. Dhâddhi ka orèng budhu bâ'-abâ'na, oh, orèng budhu nèka ngalakonè dhusa, mungkin orèng nèka ta' onèng jhâ' ghânèka sala, jhâ' ghânèka dhusa, mungkin orèng budhu nèka ta' onèng. Bâ'-abâ'na orèng sè ampon onèng jhâ' ghânèka sala, bâ'-abâ'na pagghun ngalakonè. Dhâddhi bâ'-abâ'na nèka kodhu lebbi jhughân kodhu hormat dâ' ka orèng sè budhu. Sè terakhir, dâ' ka orèng kafir, bâ'-abâ'na jhughân kodhu ngahormatè, kodhu rendah diri bâ'-abâ'na ka sadhâjâna manossa nèka. Ta' ètemmo matèna bâ'-abâ'na nèka bhâkal dhâddhi husnul khotimah napa su'ul khotimah, ghi' ta' ètemmo. Ghi' malar moghâ sadhâjâna sè rabu neng è malem samangkèn dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Ko' orèng kafir bâ'-abâ'na nèka ta' onèng, orèng kafir nèka bhâkal maso' Islam napa bhunten? Èngghi napa èngghi? Bâ'-abâ'na ghâ'-maghâghâ', "Oh, orèng kafir nèka pastè maso' naraka, engko' pastè maso' sowarghâ." Rèken naraka bi' sowarghâ dhin bân apa? Ma' ghâ'-maghâghâ' ngoca' orèng maso' naraka apa maso' sowarghâ. Ta' ètemmo bâdâ orèng kafir sè tiba-tiba èberri' hidayah bi' Allah Ta'ala, orèng nèka maso' Islam. Ketika mon pon orèng kafir maso' Islam, dhusana nèka sobung sakalè pas dhâddhi padâna bayi sè baru lahir. Padâ jhughân bi' orèng sè atobhât. Lha, dhusana bisa lebbi sakonè' daripada bâ'-abâ'na hisab neng akhèrat kèdhi' nèka, non. Ta' bisa bâ'-abâ'na nèka dhâk-makendhâk. Èngghi bâ'-abâ'na samangkèn muslim. Na'udzubillah, sapa tao bâ'-abâ'na pas dhâddhi orèng kafir. Na'udzubillah min dzalik. Kan ta' ètemmo sèra sè bâdâ onèng. Samennit kaadâ' bhâi bâ'-abâ'na ta' onèng. Èngghi napa èngghi? "La taqulanna syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan," dhâbuna Allah Ta'ala ka Rasulullah. "La taqulanna syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah." Jhâ' ngoca' bân-srombân napa sè bhâkal kadhâddhiyân lagghuna, kecuali kasokanna Allah Ta'ala. Jhâ' ngoca' bân-srombân, belum tentu dhâddhi. Nèka Allah Ta'ala adhâbu ka Nabbhi. Nabbhi bhâi ta' onèng kalagghu'na bhâkal dhâddhi bâdâ napa, nèka ta' onèng. Kecuali kasokanna Allah Ta'ala. Nèka para hadirin, bâ mon bâli kadhi ponapa ma' onèng sè bhâkal dâteng nèka, nèka sè anyama kasokanna Allah Ta'ala. Bâdâ pajhât orèng sè ècintai sareng Allah Ta'ala, èberri' kabhâr kaadâ' bi' Allah Ta'ala. Nèka nyamana orèng sè bâli. Nèka para hadirin, para hadirat sekalian, dhâddhi kodhu tawaddu' bâ'-abâ'na, ta' bisa ghâ'-maghâghâ' dâ' emma'a. Bâ'-abâ'na nèka bâdâ kènè' sarè dhunnya. Bâ'-abâ'na nèka ta' andi' napa è dhunnya, pas bâ'-abâ'na ghâ'-maghâghâ', ghâthok cèthagghâ, pano. Mon ghâ'-maghâghâ' nèka, ghi' ta' ètemmo matèna muslim napa kafir, ghi' ta' ètemmo bâ'-abâ'na. Èngghi napa èngghi? Ya, malar moghâ husnul khotimah sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Ghâpanèka sè èajhârin sareng Rasulullah dâ' ka ommatta. Tawaddu'. Ta' endâ' èpatèngghi kadhibi'. Tawaddu'. Kemudian singkat cerita, Rasulullah nèka èpapaddhâng. Mon solat pon onèng sadhâjâ, solat nèka dâri sanapa sampè' èpotong sampè' lèma raka'at nèka kan pon ma'ruf nèka carèta, ghi. Ghulâ sè ta' ma'ruf bhâi, sè ta' pernah ècarèta'aghi, sè jarang ècarèta'aghi, bânnè ta' pernah, jarang ècarèta'aghi. Dhâddhi, singkat cerita, Rasulullah nèka èpatengalè. Nabi-nabi sebelumnya memang dikabari, bahwasanya bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka, nèka èkabhâri nabi-nabi sabellumma, tapè Rasulullah èpanggil, èsoro cengngo' dhibi', nya' sowarghâ. Nga' nèka, nèka dâ' ghâbây orèng-orèng sè soleh, orèng-orèng sè beriman. Nèka sowarghâ, kemudian èkèbâ ka naraka. Nèka ghâbây orèng-orèng sè ta' beriman, ghâbây orèng-orèng sè ta' soleh, sè tokang ca'-ngoca'an orèng, abâssaghi, sè tokang ca'-ngoca'an orèng, sè tokang san-rasanan nèka abâssaghi. Èabâsin sareng Rasulullah, orèng sè tokang san-rasanan ngettok jhilâna dhibi' neng naraka. Ngaghâli, yu. Yu. Oi. Orèng tokang san-rasanan neng naraka ngettok jhilâna dhibi', yu. Jhâ' sampè' senneng san-rasanan orèng. Ngaghâli, non. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka èpatengalè sadhâjâ, nèka orèng sè ahlus zina, nèka orèng sè tokang judi, nèka orèng sè nga' nèka neng bâdâ neng naraka kabbhi nèka. Bâdâ ommatta Rasulullah. Bâdâ tang ommat, ya Allah. Èngghi bâdâ. Bâdâ ommatta Rasulullah neng kassa', bâdâ. Akhèrra Rasulullah adhâbu ka Malaèkat Jibril, "Malaèkat Jibril, saongghuna," nèka dhâbuna Rasulullah ka Malaèkat Jibril, "Saongghuna mon engko' amènta'a ka Allah Ta'ala, engko' terro tang ommat sobung sakalè neng ka'dinto." Ka'dinto neng maksodda naraka. Engko' terro mènta ka Allah Ta'ala malè sopajâ tang ommat nèka tadâ' sakalè neng naraka. Tapè engko' todus ka Allah Ta'ala. Tang ommat padâna nga' nèka kadhân bâ'-abâ'ân mangkèn. Nèka sè kennèng serrèn sareng Rasulullah dâ' ka bâ'-abâ'ân. Sampè' Rasulullah nèka terro mènta'a ka Allah Ta'ala malè sopajâ bâ'-abâ'ân sadhâjâ nèka maso' sowarghâ. Tapè Rasulullah nèka todus. Todus anapa? Karna perilaku bâ'-abâ'ân nèka sè ta' bhendher nèka, non. Sè ngaghâbây todus Rasulullah. Cintana Rasulullah nga' nèka dâ' ka bâ'-abâ'ân. Sampè' ta' endâ' bâ'-abâ'ân maso' naraka, non. Nèka cintana Rasulullah dâ' ka bâ'-abâ'ân. Rasulullah adhâbu ka ommatta sè bâdâ neng naraka, "La takhafun, ana la ansaka." "Jhâ' tako', jhâ' tako'," dhâbuna Rasulullah. "Engko' ta' kèra loppa dâ' ka bâ'ân-bâ'ân sadhâjâ." Nèka cintana Rasulullah dâ' ka bâ'ân. "Ta' kèra loppa engko', jhâ' engko' bhâkal mèrri' syafaat dâ' ka bâ'ân sadhâjâ." Dhâbuna Rasulullah, pas bâ'-abâ'ân nèka ta' cinta sakalè ka Rasulullah. Cangkolang ta' cangkolang? Cangkolang ka Rasulullah. Rasulullah nèka cè' cintana dâ' ka ommat, dâ' ka bâ'-abâ'ân. Kèng bâ'-abâ'ân ta' aromasa, non. Nèka cintana Rasulullah. Dhâddhi bâ'-abâ'ân ka Rasulullah nèka kodhu cinta. Todus Rasulullah nèka sampè' terro bâ'-abâ'ân ta' maso' naraka. Sampè' Rasulullah mènta ka Allah Ta'ala malè sopajâ bisa mèrri' syafaat dâ' ka bâ'-abâ'ân, malè sopajâ bâ'-abâ'ân nèka ta' salamanya bâdâ neng naraka. Nèka mon ta' kèng Rasulullah cinta ka bâ'-abâ'ân, ta' kèra sampè' nga' nèka Rasulullah. Nèka pangorbanan Rasulullah dâ' ka bâ'-abâ'ân sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Malar moghâ bâ'-abâ'ân sadhâjâ ollè syafa'atta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mon singkat cerita, ampon akhèrra Rasulullah nèka dâteng sampè' ka bhumè polè dalam waktu satu malam. Lah nèka memang ta' bisa èakal, non. Hal-hal enga' nèka jhâ' èakallaghi. Bâ'-abâ'ân cokop yakin, oh iyâ, Rasulullah nèka pastè bisa. Allah Ta'ala mon kasokan nèka pastè bisa. Nèka cokop yakin bâ'-abâ'ân. Ta' harus odâ' remma carana, ta' harus. Cokop melalui Kakoranganna bâ'-abâ'ân nèka pajhât ta' bisa onèng sadhâjâna, nèka kakoranganna bâ'-abâ'ân sadhâjâ. Mata nèka hanya sejauh mata memandang. Tanang nèka hanya bisa meraih apa yang bisa diraih. Nèka bâ'-abâ'ân. Dhâddhi, mon bâ'-abâ'ân bâdâ carèta Rasulullah nga' nèka, bâ'-abâ'ân cokop mengamini karna imanna bâ'-abâ'ân yakin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon Allah Ta'ala kasokan, apa bhâi pastè bisa. Mon ta' parcajâ sampèyan, orèng, ma'rufa orèng, nèka laèr dâri orèng lakè' sareng orèng binè'. Èngghi napa èngghi? Orèng lakè' bi' orèng binè', akhèrra orèng binè' nèka laèr, bâdâ bapa', bâdâ ibu, ana' nèka laèr. Tapè mon Allah kasokan, Siti Maryam alaèr, bâdâ bapa'na, sobung. Èngghi napa èngghi? Kasokan Allah Ta'ala. Kemudian bâdâ orèng sè ta' andi' bapa', ta' andi' ibu, tapè bâdâ dhâddhi manossa, bâdâ Nabi Adam. Karna kasokanna Allah Ta'ala, kun fayakun, dhâddhi Nabi Adam. Saongghuna nèka ghun perantara bâ'-abâ'ân orèng lakè' bi' orèng binè', akabin, ngèbâi, buk-lubuk, ojhâng, ngandung 9 bulân kalowar. Nèka perantara. Kèng mon Allah Ta'ala kasokan, tadâ' bapa'na ngandung, bisa, bisa. Siti Maryam contona. Ta' andi' bapa', ta' andi' ibu. Dhâddhi manossa bisa, bisa Nabi Adam. Ta' andi' ibu kalowar dâri bapa', bisa. Sèra contona? Siti Hawa. Ta' andi' ibu, tapè èkala' dâri Nabi Adam, kalowar, bânnè kalowar nga' napa, maksod èkala' dâri Nabi Adam dhâddhi Siti Hawa. Èngghi napa èngghi? Nèka kowasana Allah Ta'ala. Bâ'-abâ'ân cokop mempercayai, cokop parcajâ pon cokop. Nèka imanna bâ'-abâ'ân. Mon èpèkkèr, ya Allah, ta' bisa, non. Empèyan ma' dhâddhi mèkkèra kakowasaanna Allah Ta'ala. Jhâ' empèyan soro ngabây HP sè ampon bâdâ bhâi belum tentu bisa. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa èakal. Cokop samampuna bâ'-abâ'ân, imanna bâ'-abâ'ân pakowat, mon pajhât Allah Ta'ala kasokan, pon dhâddhi apa'a bhâi. Nèka sè anyama mukjizat bân karomah. Mon nabbhi nèka mukjizat, mon bâli nèka karomah. Nèka kasokanna Allah Ta'ala, ta' bisa èakal, ta' bisa pajhât. Bâ'-abâ'ân iman kodhu pakowat, akidah bâ'-abâ'ân kodhu pakowat. Akidah nèka akad ètalè'èn. Aslina akidah nèka dhâddhi kodhu pakowat, talè'èn bâ'-abâ'ân nèka parcajâna dâ' ka Allah Ta'ala nèka talè'èn. Kok cokop? Cokop parcajâ, ta' osa dilogikakan. Kadhâng orèng samangkèn melogikakan, "Oh, dâ' remma, yâ, berarti ngangghuy ejjhât apa-apa buruk nèka, yâ." Ngala' sanyamana sakalè. Iyâ, ta' kèra dâpa' pèkkèrra bâ'ân, Cong. Ta' kèra dâpa', ten nèka pon, anu, kasokanna Allah Ta'ala, ta' bisa. Ngaghâli non, ghi? Cokop imanna bâ'-abâ'ân, pabersè atèna. Sè terakhir, sè penting atèna bâ'-abâ'ân nèka bersè, karomah, barokah. Barokah nèka bâ'-abâ'ân kodhu parcajâ jhâ' barokah nèka bâdâ. Karna pajhât barokah nèka ta' tengalè, non. Barokah nèka padâna angèn. Angèn nèka tengalè napa bhunten, non? Bisa angèn nèka ètegghu'? Bisa angèn èrassa'aghi? Bisa. Mon èrassa'èn bisa angèn. Mon èabâs ta' bisa, ètegghu' ta' bisa, èjellassaghi jhughân ta' bisa. Tapè mon èrassa'èn nèka barokah nèka padâna nga' nèka. Jadi, ta' perlu èjelaskan, kodhu yakin bâ'-abâ'ân jhâ' barokah nèka bâdâ. Pon cokop. Karna malarat sè jellassaghi barokah. Wong nga' napa barokah, yâ ta' onèng. Tapè mon pon orèng sè bisa merasakan barokah, nèka baru pon bisa parcajâ. Mon misalkan bâ'-abâ'na ghi' ta' merasakan, sarè nèka barokah. Ngakhiri non ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi malar moghâ bâ'-abâ'na sadhâjâ nèka ollè barokana para pangaseppo Ginggung, Kè Hasan Seppo, Kè Hasan Saifur Rijal, bân sadhâjâna para ghuruna bâ'-abâ'na. Malar moghâ dengan barokahnya para ghuru nèka bâ'-abâ'na èpalanjhâng omor, èpasalamet dhunnya akhèrat, èpabânnya' rejekkèna sareng Allah. Sè andi' otang lekkas pona otangnga. Sè andi' cicilan lekkas marè cicilna. Tekka' hajhât. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Ghi mungkin saka'dinto pamatoran dhâri bhâdhân kaulâ. Sakonè' malar moghâ bisa dhâddhi barokah manfaat. Mon bâdâ sala lopot nyo'ona sapora sè cè' rajâna, karna bâ'-abâ'na jhughân manossa tempatta sala bân tempatta loppa. Paham non ghi? Sè nyo'ona sapora sè cè' bânnya'an mon bâdâ sala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi liwal jalali wal ikram. Allahumma taqabbal wa awsal thawbana wa ma qara'na minal Qur'anil azim, wa ma hallalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma sallaina ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila jami'il ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin, wa azwajihi was syuhada'i was shalihin, wat tabi'it tabi'in wal ulama'il amilin. Allahumma rzuqna barakatil marhum Ki Hasan. Allahumma rzuqna barakatil marhum Ki Hasan. Allahumma rzuqna barakatil marhum Ki Hasan bin Syamsuddin bin Qaiduddin. Warzuqna barakatil marhum Ki Hasan Saifur Rijal. Warzuqna barakatil marhumah Nyi Hafsah Wati, wa Nun Tufah, wa Nun Dul Jalil, wa Nun Kalim, wa Ki Muhammad Hasan Abdul Bar, wa Ki Muhammad Hasan Saiful Islam, wa ila jami'il masyayikh Zainul Hasan, wa bi barakatihim Allahumma inna nas'aluka hubbak, wa hubba man yuhibbuk, wal amal alladzi yuballighuna hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilaina min nafsina wa ahlina. Allahumma akrimna bi nuril fahm wal hifdina wa aqlina wa akhrijna min dhulumatil jahl warzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbi zidna ilman nafi'ah wa fahman wa amalan maqbulah wa du'aan mustajabah wa jannatal firdaus wa jannatal firdaus wa jannatal firdaus na'iman muqima bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuna lil muttaqina imama. Allahumma tawwil a'marana wa hassin a'malana wa hassin akhlaqana wa nawwir qulubana wa nawwir qulubana wa nawwir qulubana wa wassi' arzaqana rizqan halalan thayyiban mubarakan. Wa man ladzi khairi qaribna wa man ladzi syarri ba'idna, ya Allah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Warzuqna ziyaratar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Warzuqna ziyaratas syuhada. Warzuqna ziyaratas sahabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata, wa adkhilnal jannata, wa adkhilnal jannata bighairi hisab, wa ma'al abrar, ya Azizu, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Fa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ihdinas siratal mustaqim, wallahu a'lam bissawab. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.